Asenoki taoba nung Parakaleo indang nungji kibong indang nung rangloker, tetsü tajung ajak la indang asenoki reprangdangogo, ano maneni point pezübuba dang jagi ni aruner asübaji, kinungtsü tajung ka keta alitsüba, jakla tajungbaji, tesangra aser techira jakla keta alitsüba ya kanga tongtibang. Aser Samuel 25:18 nungji kodang reprangdangdir, yamai shiangutsü. Davidi par sepaitem monyimti jagi yok, saka pai bilemba mataloki meyipa aru. Anungji David aser pai sepaitem ternemshibaji monyimti jagi alutsü, aser Nabaler kibongji aser monyimtiji raksatsü ta asüba apu sütsüba liasü. Abigail, tetsü, kinungtsü, techira, tesangra asünung, David nunger par kibong matongdang, par yimti matongdang, yaktadang iba osangji lai angashi. Techira ta asübaji iba jagi jangjadaktsür. Tesangra ta asüba jagi iba jagi jangjadaktsür. Anungji tsükchir par kibong dangi marudang, par yimti raksatsü asoshi marudang, yaktadang renemshir. David aser par sepaitemi akinüba ama, chiyongtsütem katu nungi renema bener yaktadang wagi, David aser par telok arem nungji lenmangtem nungji ajuruba asenoki yangi angur. Temeim kinungtsü tajungtem, tanü alimai akinüba aser tanü 21st century nung tetsü tajung ka dak keta alitsüba jaklaji techira jakla aser tesangra jakla ya. Aser ibaji Tsüngremi akinüba ama sangratetba, Tsüngremi benshidaktsünüba ama chiraba kinungtsü ibalaji nüngdaker. Tanü alimai kibong raksatsübaji kodang reprangdangdir, chirnur raksatsübaji kodang reprangdangdir, tetsü tesangra aser techira aika maliasü ta bilemer. Ojalaka chiraba jagi, ojalaka sangraba jagi, kibong ka wazüka yuba, yimti ka wazüka yuba, asenoki yangi tesüngmazü junga Abigail ajanga lesson tajung angur. Anungji arung, ojalatem, Abigail dak aliba tesangra, Tsüngremi agütsüba aser techira jaklaji asenok dak ketdaktsüdi. Pungububa nung, tetsü tajung ka dak, kinungtsü tajung ka dak keta alitsüba jaklaji, ajemalu aser tila kümtetba jaklaji nüngdaker. Verse 23 nungji kodang reprangdangdir, kodang Abigail to David nunger ajurua chiyongtsü bener, yaktadang David anguden külemi jokzüka lur, David züngdang apudaka, la jembi shinüji, ai, ner sepaitem arudang, ni ne kilitsür kidang maliasü asü do, ni majurushia do, ni mangua do, ni aliasü asüküla yamai matalokla asü. Ano la jembi shinübaji tesüngmazü ajemalua. Tsüngremi kü kibur takaji azü tokshitsü asoshi agütsüba taka masü ni ta asüba la ajemaluba jembi shinü jagi David mulungjang nung kongshi adi. David mulungjang nung kongshitsü jembitet. Anungji tetsü tajung ka, kinungtsü tajung ka dak keta alitsüba jaklaji, tila kümtetba aser ajemaluba jakla ya kanga tongtibang. La jembi shinü, la ajemaluba jagi tangar mulungjang nung kongshitsüsa, mit adoka aliba, rasa aliba, tanishir, sepai tulur ka mulungjang anepa kümdaktsütsüsa, jembitetba, tila kümtetba jakla ya bilemdang ajo. Ya tesüngmazüko. Anungji tanü alimai nüngdakba kinungtsü tajung ka dak jakla keta alitsübaji, iba ajemaluba aser tila kümtetba jakla ya ta Abigail ji ajanga asenoki angazüker. Terokbuba nung, kinungtsü tajung ka aser tetsü tajung ka dak keta alitsüba jaklabaji, tebang temeli azüktetba jakla ya nüngdaker ta bilemer. Aser ibaji kong angur aser bangla Samuel 25:36 nungji kodang reprangdangdir, yangi Abigaili yamai shiangutsü. Kinungboi raksatsüba mapa, kinungboi ajemsa sentsüba mapa, kinungboi jembisa sentsüba mapa ajak, Lai ibaji tutepja, metentepa, item ajakji mezübanga inyaktsüba mapa. Lai yagi inyaktetadi. Aser ibaji inyaker kidangi arudang, kidangi shilangdang, par kinubo Nabaljibo, yagi mesüper ijema benjong tulu yanglua liasü di. Saka lai yamaji mapang indoka, pai raksaba inyaka senzür aruyonga, shisatsü indoka, rongsen indoka, pelemsüta inyaker arudang kinuboji iba tia nungji liaka, laila tebang temeli agi, kinubo artsüba, kinubo mesen metui jembiba, kecha asenoki laishiba nungji zülua mangur. Laila tebang temeli azükba yangji angur. Tanü putu nung ojala aikati, iba mala tensaji ka ajuru nung, tebang temeli mazüktetbaji odang arutsü amai bilemer. Noklang nung 70% ibo mazüktettsü amai bilemer. Saka Abigail yagi la tebang temeli azükba, iba jaklaji keter inyakba asenoki yangi angur. Anungji ojalatem, tanü alimai nüngdakbaji, tebang temeli azüktetba kinungtsü nüngdakardi. Tebang temeli mazükba agi kibong yanglutsü alibaja raksaba, kinungboi meimtsü alibaja memeimtsü sakamba, kinungboi kibong toktsür mesenzüni liaka senzütsü sa kümdaktsübaji, tebang temeli mazükba jagi kümdaktsür asüngdang. Kidangi aru nüsüta arutsüsa, kinungbur, chirnur, lidaktsübaji kejagi, tetsü kati, kinungtsü kati, tebang temeli azükba jagi, kinungboi ki toktsür waka ki menungratsüsa iter ja, chirnur talangi waka ki menungratsüsa itbaji, tetsü tebang temeli ajungba, anepalua jembitetba jaklaji keta aliba jagi menungrar ta südi. Anungji asen kinungbur chirnurtem nem, asen kibong asen menungradaktsütsüsa tebang temeli azüka, anepalua jembitetba kinungtsü kaji, tetsü kaji, ana südi ni ta point trokbuba jagi asenok ayongzüker. Tenetbuba nung, tetsü tajung ka dak, kinungtsü tajung ka dak keta alitsüba jaklabaji, yimjung meimba aser yanglutetba jakla keta alitsüla. Samuel 25 nungji kodang reprangdang tir, yangi verse 25 nungji, ni nera sangurtem majuruba jagi na jashitsüsa ta nü iba jenjang ya taloktsüsa ka masü di, ta Abigail yagi David dangji shinerba ya, ni tayar ta. Anungji kinungpo inyaksa saka iba blame ajakji Laila dak pelok aser David denji yamaji jembi. Anungji David mulungjang melenshidaktsübaji iba jagi melenshio. Yimjung, yimten raksatsü aliba, lokti raksatsü aliba, yimti ka meshi meshia samatsü aliba, kinungpo samatsü aliba, la kibonga raksatsü aliba. Joko tsükchir atentsüba, David nunger denji, Maon yimti nungerji. Saka Abigail dak yimjung meimba, yimjung yanglutsü asoshi jakla lir tajung aliba agi, yimjung yanglutetadi. Anungji tanü yimjung agi anünga aliba, lokti o lokti na, yimten o yimten na, kibong o kibong na, meputepa agi süngra aliba lima ka nung asenok alir. Tanü alimai tsürabaji, kinungtsü tajung ka dak, yimjung meimba, yimjung yanglutetba jakla alitsüba, iba laji akiner. Asen Kümtetdakba Yisu Khrista alimai arubaji yimjung yanglutsü asoshi aru. Tsüngremi Eden tsüki nung kibong agütsübaji yimjung nung alitsü asoshi agütsüogo. Saka tanü kibongtem aika yimjung nung lia mangutsü, kinungtsü kinungpo chirnur tsübur. Anungji kinungtsü tajung ka dak yimjung meimba aser yimjung yanglutetba jakla liru ya alitsüba ya kanga tsükdak rongdaka ni ta asenoki Abigail kibongji ajanga angazükdi. Aser Tsüngrem sentong ataloktsü rongnung ojalatem, kinungtsütem ajak tendakjang ni ta ni nenok moaja tembanger. Tsüngremi nenok ajak moajang. Amen.